Good morning, selamat pagi teman-teman ya. Kali ini kita berada di Dunmun. Nah, Dunmun Merit Registrasi ya ini. Nah, ini karena kebetulan kita ada acara nikahan. Kita sekarang iring-iring manten, Mbak. Halo, sing iring-iring manten. Ini dengan Mbak siapa? Mbak Cantik. Mbak Santi? Mbak Yanti. Oh, Mbak ya, Mbak Cantik. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Ini best friend-nya yang pengantin perempuan ya? Iya. Oh, ini juga? Iya. Salam kenal Mbak ya. Iya, salam kenal Mbak Yul. Best friend-nya teman laki-laki mana? Nah, ini siapa lagi nih? Nah, ini kameramen ya, kameramen panggilan. Mana? Suamiku mana? Suaminya mana? Ini temennya ini, suaminya sampean. Oh. Nah, ini kameramennya ya teman-teman. Bagi teman-teman siapa aja yang butuh kameramen, nah ini siap. Pokoknya 1 minggu sebelumnya langsung aja dicaptus. Nanti nomor kontak WA-nya tak tulis di deskripsi ya Mbak ya. Oke. Tanya boleh, wis apapun boleh, bebas ya Mbak. Nah, Sinsang nih Nah, ini adalah salah satu nanti yang akan menghadiri dan menjadi saksi dari ini pengantin suci ya, pernikahan suci. Nah, kali ini oke. Kita mau ini dulu. Oke Mbak ready? 君憑此現世自生命條例，終身作出之行尊重生命，並且生此為真正我。Mantennya wayu melenuk ha? Nunggu dipanggil baru. Oke, nunggu dipanggil baru. OTW ke kamar pengantin ya? Good morning, selamat pagi. Apa kabar semua teman-teman semuanya? Kali ini saya bersama Mbak fotografer ya. Nah, ini fotografer dan spesialis lah pokoknya. Nah, ini rekomendasi dari Rambu. Rambu, hari ini kita berada Rambu-rambu lalu lintas bukan. Nah, Rambu ya. Nah, kebetulan kita sudah berada di tempat lokasi, tempatnya di Merit Register Dunmun ya. Bagi teman-teman yang punya event apa aja, boleh panggil mbaknya ini spesialis. Nanti hasilnya seperti apa bisa nanti kita lihat selepas muncul video-video dari sang pengantinnya. Pengantinnya ada di situ. Kita di sini dulu ya, Mbak ya. Oke. Apa kabar hari ini, sehat? Sehat, alhamdulillah sehat. Oke, wis pokoknya best the best. Thank you. Bye. Halo Mbak Cantik, Omli apa kabar? Hari ini jadi translator ya bagi teman-teman yang mau nikah dan bingung penerjemah, silahkan panggil Omli. Omli ini tepat waktu saya telat 1 jam. Omli langsung, wow, Mbak belum dimasukkan gininya. Oke, masih foto-foto. Nah, oke, nggak apa-apa. Nah, agak deketan. Ini lagi foto. Omli foto lagi. Nah, ini pengantinnya foto sama Omli. Omli ini bisa bahasa Jawa, bahasa Indonesia, bahasa Mandarin, bahasa Cina, wes sembarang bisa ini. Nah, teman-teman yang butuh penerjemah untuk mau nikah silahkan panggil Omli 2 minggu sebelumnya. Nah, ayo nyusul, tidak nyusul, Mbak. Nyusul, guys. Hari ini Siap. acaranya nikah. Bagaimana perasaannya? Oh, bahagia sekali. Oh, apalagi congratulations. ditemani sama Mbak Yuli. Congratulations aja ya Mbak ya. Makasih, Pokoknya sama makasih sehat banyak. selalu. Nggak Amin, usah amin. dengerin orang ngomong apa. Yang penting kita yang menjalankan bahagia selalu. Iya, Kayak pasti. gitu ya. Makasih banyak ya. Sami-sami. Pokoknya the best buat pengantin baru hari ini. Doa yang terbaik, bahagia samawa. Mudah-mudahan selalu langgeng. Wis pokoknya doa yang super baik lah. Karena mbaknya ini orang baik, ketemu jodohnya di Hongkong dengan orang yang sangat baik. Semoga makin sabar ngadepin rumah tangga, bahtera rumah tangga kayak gitu ya. Oke. Thank you Mbak Sama-sama. Cuantik, katanya dandan sendiri ya, cuantik. Guys. Nah ini. Ojo siji wae. Oh wes duwe ta ya wes oke. Kemaruk engko ya. Muga-muga nimbal. Nimbal nge-YouTube, guys. Masuk YouTube kok meneng ae piye iki? Lagi nunggu panggilan. Nunggu panggilan.
Jane ono Mbak Juli ngono ning kene dadi kan rak grup. Gak apa-apa. Kan wis lemu anget-anget to. Ini Pak, nganten di soteng nganten. Hah? Nganten di soteng. Ngusik. Sisa Persiapan Gue insek. ngantar manten, ngiring nih manten iki. Gue insek. Mlebu. Yuk. Trenteng teng teng, trenteng teng teng. Trenteng teng teng. Jangan ditinggal ya. Ya. Keder. OK。好，邊位係翻譯？你係翻譯，新娘嘅翻譯。係。好啊，咁你企喺呢邊先啦嚇。咁啊，新娘了解下先，你識唔識聽啊？我識聽。你識聽，咁就讀你係如果係你幫佢應該要宣誓嘅。宣誓係啊。要宣誓，你要幫佢，因為佢唔識中文。係。我睇中文。係啦，你讀一次對跟你係啦，但係你要解釋俾佢聽。解釋俾佢聽嗱如果唔係佢唔明白咯，好唔好？係咁咧就講一講先，一陣間婚姻登記官會入嚟幫兩位行禮，講完一番説話咧就請你哋交換戒指啦。咁咧就會由新郎幫新娘戴先，然後新娘幫新郎戴。你哋會係戴落邊隻手啊？女戴。嗱，一般嚟講咧，都係戴落去左手無名指嘅，左手無名指，兩位都係戴落去左手無名指，係啦。無名指呢？係左手無名指，呢個無名指嚇。Ini loh。係啦，左手無名指嚇，呢隻叫做無名指。係啦。男人都係，男女都係，好唔好？係。咁交換完戒指之後，請兩位宣誓。新郎識唔識睇？讀唔讀得到？睇唔睇得明嘅文字？睇得到。你讀唔讀到啊？讀得到。要讀得到嘅，係啦。咁可以用廣東話或者普通話讀咯。咁睇下你自己揀邊一個語言啦，好冇？係啦。咁咧你讀完之後咧就到新娘啦。新郎讀頭嗰兩行，新娘咧就讀餘下嗰兩行嚇。你睇唔睇得到？睇到嗬。係啦，依家攞過嚟，咁你就用印尼話同佢講，好冇？係。咁咧繼續落嚟咧就簽婚書啦。婚書咧就新娘簽先嚇，你簽先。咁你會簽呢邊同埋呢邊同一位置。咁新郎咧就喺旁邊紅線見唔見到？旁邊有條紅線嘅，咁你喺紅線上面簽名。咁講翻啦，你哋點樣簽？咁頭先咧就簽咗一次㗎啦，呢個係咪新娘簽㗎？你簽嘅，係啦。咁你用翻呢個式樣嚇，新郎用翻自己嘅式樣嚟到簽。係啦，咁兩位見證人同樣都需要簽嘅。係。咁喺婚書上簽咧，就由新郎見證人簽先，咁啊等一等佢戴眼鏡啊。戴眼鏡你講。係啦，我一嚟你戴咗先睇得到，因為咧呢度有條紅線，左手邊呢條紅線中間位置嘅。即係呢度啊嘛。係啦，咁你有冇見到英文名打咗喺度啊？咁你喺英文名。嗱，聽我講咗先，咁你喺英文名嗰度落筆，覆蓋住佢，遮住佢，冚住佢就得㗎啦。咁呢邊簽一個，呢邊簽多個，有冇問題？係啦，同一位置嘅啫。咁新娘見證人咧就喺右手邊呢條紅線中間位置，喺自己嘅英文名字嗰度簽名啦。咁你要覆蓋住佢，遮住佢，冚住佢就可以啦。呢邊簽一個，呢邊簽多個。會建議你哋兩位咧用翻自己平日嗰個簽名式樣就得㗎啦。OK， 明白。明白晒。好，唔該晒。一對新人你哋準備好未？準備好，咁我請想派封利是俾你。唔可以㗎，我哋唔收得㗎，會犯法㗎，結婚唔好犯法，好。咁兩位準備好啦，係咪啊？咁咧我就會請婚姻登記官入嚟，請稍等。Oke,唔該晒。Mbak ini jangan di dekat sini ya nanti. 係開心啲㗎咁樣，冇問題啊。等佢開心啲啊！大家開心。Ini if later the marriage register officer here you cannot stand in it.
你嚟哦都要喎，係啊，嚟用落10幾年識唔啦，識唔識聽我啲話？識聽，不過唔識睇。唔識睇，識講唔識睇。今日都好凍啊！今日係啊，我落住話好凍啊，灣仔都冇咁凍，係啊，銅鑼灣都冇咁凍。ini我請在場各位人見證。Nanti aku pakai bahasa Indonesia aja. Namamu kamu sendiri, terus Yun Ile nama suamimu, Wei Hova Jonmu. Iya, sama namanya itu. 係 Stand up. 我哋點解？ I need to know their names. Gentleman first. Ya, He said Honseng. Kêu Honseng. 自己講好啊，你咧？啱啊嗬，Is it correct? Okay. So now I'm gonna read it out, and please translate it to them later. Okay. Before you are joined in matrimony, it is my duty to remind you of the solemn and binding character of a marriage contracted under the marriage ordinance, which is, in law, the voluntary union for life of one man and one woman to the exclusion of all others. Therefore, by the public taking of each other as man and wife in my presence, and in the presence of the persons now here, and by the subsequent attestation thereof, by signing your names to the effect, you become legally married to each other, although no other rites of a sinful or religious nature shall take place. Yes, please, to translate it to them. Pakai Jungman apa? 可以。 Kamu berdua menikah menjadi suami istri dan diperingatkan menurut peraturan pernikahan di Hong Kong. Ini terikat dengan peraturan dan undang-undang. Peraturannya satu suami satu istri, nggak bisa ada yang sirih apa yang lain ya. Maka dari itu Hon Sang, Sin Sang, sama Ni Fong Sa, rukun, nggak ada terikat dengan agama dan peraturan segala macam, bebas. Di muka teman-teman dan saksi menjadi suami istri yang sah. Oke. 韓生需唔需要講多次中文啊？啊，我講多次俾你聽啦，好唔好？好，好啊！喺你哋結為夫婦之前，本人喺職責上要提醒你哋，根據婚姻條例，締結嘅婚姻係莊嚴而有約束力嘅。喺法律上係一男一女自願終身結合，不容他人介入。因此，你哋嘅婚禮雖然冇世俗或者宗教嘅儀式，但係喺本人同埋在場人士面前，你哋當眾表示以對方為配偶，並為此簽名作實，就成為合法夫妻啦。而家先交換戒指啊！男方幫女方啦，係啦。Hon Sang sih, Hon 係 Sang 啦，韓生幫佢先。 kasih istri. Mbak Tun. Terus foto lah, foto. 好啊！請韓生做宣誓啊！ Hon Sang, tuk colik ah. 呢個 Xiong Pin kau. 上邊我 Perlu di bawah, perlu 結 dipegang. 婚宣誓，我請在場各人見證我韓勝願與你呢個讀佢個名。本眾老士聯路為我合法妻子。哦，到新娘讀啦。啊咁不如你 prefer 中文 Ngikutin, 定英文 ngikutin. 啦咁你教佢讀咯，一句都讀翻俾我哋聽嘅。 Ngo ikut aku ya. Ngo cheng choi chong ke wei yan si kin cheng. Ke wei yan si kin cheng. Sekali lagi ke wei yan si kin cheng. Ngo namamu baca sendiri. In ini nama suami Hon Seng.
Wei ngõ hơ phạ trưởng Quay phụ. ngô hậu phát trường phụ. Hơ phạ trưởng phụ. Hậu phát OK， trường 好 phụ. 啦，恭喜晒你，咁啊簽分書啦，係啦，清楚啊。 Duduk. Kan mau sih Tanda tangan yang tadi itu. Ya, Sama sama itu. dengan yang tadi ya. Sama yang dengan tadi di situ. Iya Om. Phân ngọn. Không, có sao. Oke, thank you. Terima kasih. 我簽名喎，好，係咪啊？係冇錯。 Belah sini. 好，呢邊同埋呢邊嚇，我知嗱兩邊啊嘛。係啦。即係嗰簽呢邊啦，邊呢邊啦。即係呢度啦，冚住個英文名咪頭先講過。冚到呢個名。係啊，冇錯，覆蓋住佢簽啦，可以落筆㗎啦。等佢收翻好自己啲證件先啦。 Ini coba simpan dulu. 學生檢收好先啦。 Bapak kasih siapa yang megang? Jangan jatuh, Mbak. Thank you。 身份證。好。稍等一陣啊，呢個分書會出嚟㗎啦。係啦，咁佢哋可以準備起身先，可以準備起身。Nanti dia ngasihkan itu di foto ya, Pak ya. 係啦，分書嚟啦。係啦，咁啊恭喜晒 ，congratulations！ Thank you。我唔整嘅你哋影，係啊，你慢慢影係啦。 好，恭喜你哋啊 ！Congratulations，搞掂晒。恭喜晒。Udah belum? Mepet lah. Mepet lah. Asik. Lingkau jambung ah. Jambung sing gambar. Duh, kene mata ka.